Oke sanak, hari ini kita handak memasak humbut yang lurus, panjang, putih, dan tahan lama. Pertama-tama kita tatak tipis, setipis orang bepakaian singlet. Imbah tu kita basuh dengan banyu pelungsur dan kita jarang sampai menggurak. Gasan kekuahannya kena kita siapkan susu kuda liar yang kita dapat kiriman dari Astambul, Turki. Amun sudah puas mengacak susu kuda, hanyar kita siapkan bumbu-bumbunya. Yang pertama bawang jahat, bawang baik, dan sepupunya bawang jahat, yaitu lombok gasan memadasi butuh rakungan. Jangan kada ingat kita buat tambah rempahnya yang dahulu kita perabutkan lawan Belanda sampai kita kelaparan dan bececatokan gayung mandi. Imbah tu kita tambahi lagi dengan banyu pelungsur cap Kaki Tiga yang ada gambar badaknya. Habis itu kita blender sampai halus sampai teksturnya menjadi kuning-kuning nang kaya rajin larut di bawah batang. Imbah tu kita goreng dengan bawang yang sudah bahancik. Eh, beracik maksudnya. Hanyar kita tambahi uyah, peksin, dan gula pasir yang terbebas dari tahi kucing. Humbut nang sudah lamah kita kawani dengan waluh dan kita kubui dengan susu kuda liar. Jangan kada ingat membuat bumbu yang kuning-kuning kita olah tadi. Imbah tu kita tanggar di atas api asmara sampai kuahnya menggelubuk-gelubuk. Dan jadi deh, gangan belamak olahan orang kurus ala Dayat. Selamat mencoba. Hari ini kita bemasak ayam bujuran. Pertama-tama kita tatak halus-halus ayamnya. Habis itu kita cucuk-cucuk menggunakan cucuk sapu lidi ajaib yang kita ambil di Pulau London. Habis itu kita parahi limau supaya rasanya masam nang kaya ketiak kada mandi 3 hari. Habis itu kita masukkan ke dalam panci Doraemon dan kita tutup. Habis itu kita siapkan bawang habang, bawang putih, lawan lombok gasan memadasi butuh rakungan. Buati janar, kancur, tipakan, dan sarai dua kelinci. Habis itu buati uyah dan sabu-sabu secukupnya. Habis itu ditambahi ketumbar dari Goa Hantu. Buati Royco karena kita lagi masak ayam. Buati kacang goreng yang sudah kita goreng pakai minyak GPU. Habis itu kita tambahi dengan banyu pelungsur. Amun sudah dibuat semuaan, hanyar kita blender sampai lanik. Kita buat saus tomat di dalam geder. Kita tambahi dengan kecap sedap supaya rasanya makin mantap. Kita tambahi minyak goreng supaya makin licin. Bumbu yang sudah lanik kita buat ke dalam geder. Kita aduk menjadi satu supaya bersatu untuk selamanya. Habis itu buat satenya dalam geder, kita rigati dengan bumbu yang tadi. Habis itu kita susun rapi di atas api abadi. Kita cacap-cacap dengan bumbu yang kita olah tadi. Jangan kada ingat dibalik-balik kalau hangit. Dan jadi deh, ini dia sate ala Dayat. Mari kita coba. Oke, sekarang kita bisi pucuk kunjui yang kunjuinya habis dijungkal babi. Habis itu kita pisahkan daun yang muda dan masih perawan. Dan kita basuh menggunakan banyu pauduan. Kita tanggar panci di atas api asmara. Dan kita buat pucuk kunjuinya ke dalam situ. Kita siapkan Royco ke dalam mangkok dan kita tambahi dengan banyu mimbar orang bajumatan. Tahu yang mongkong dan mungkal kita tatak ampat dan kita buat ke dalam ramuan yang kita olah tadi. Dan kita bawa begoyang supaya banyak dapat saweran. Habis itu kita buat ke dalam rinjing yang sudah begelubuk-gelubuk. Habis itu dibalik-balik supaya warnanya rata, kada nang kaya muha putih tapi penggulunya hirang. Canda hirang. Kita siapkan lombok, tomat, bawang putih, bawang ungu, yang menyambatnya bawang habang berarti inya buta warna. Habis itu kita tajunkan bawangnya badahuluan, disusul dengan tomat yang sudah dimutilasi. Habis itu lomboknya dan langsung ditutup supaya kada jadi latupan. Mun sudah harum maka lakas kita angkat supaya kada hangit. Kita buat ke atas cobek dan kita bari Royco yang ada gambar ayam besaung. Kita pirik sambil bemamai supaya sambalnya semakin padas. Sarai yang masih rapat kita kajali dengan acan yang sudah kita sunat dari bungkusnya. Habis itu kita banam supaya baunya tecium sampai ujung kampung. Amun sudah hangit, kita campur dengan sambal yang kita olah sambil bemamai tadi. Dan ini dia makanan sangu gasan kuitan tulak ke pehumaan ala Dayat. Mari kita coba.